MNF ahile, college a kan toh jou, university a kan toh jou a, paper a ma hi ken MA a hi Politics of North East India ka hil in tin ahile. Insurgency ho imo jouse. Hitia hi syllabus a um ahi a, hiche khu. Chubana amun amun a paper present dinga ma hi in kou jap jap jiu a. Civil society ho. Nam kipumkhatna lang dinga MZP tata, MSU hi tata. Chule pol chom chom Zoro lang hon jong. Ahi ti jeh khu hiche pat a khu hatah a study kan bol a. Chubana MPhil le PhD guide ho jong hin hiche lang ma study an bol u le. Ei noiya research bol hon study an bol a le en jong kibol tha jen. Abon a kivet na. Hiche extensive study.